10,000 then sang hoih zaw hi. Zangkuam u nokpak zah a hoih, amah bek ken mu ing. Damna sian nang ka deih teng a sung om hi. Dah hun ciang hong hehnem in, haksat ciang bukna hi. Na van gik khempeuh hong suan in hong ci. Halleluiah, zangkuam u nokpak hi, a tangzing sul zung hi. Kei a ding 10,000 then sang hoih zaw hi. Ka lungkhamna teng lakhia in, dahna hong puaksak a, ze-et hun ciang a muanhuai ka tau sang hi. Upna siatsak theihna khempeuh ken tun ka nusia ta, ka sung pan a vangliatna tawh hong kem hi. Leitung in kei hong nial in, Satan in hong do hang, Jesu hangin kamah ka tun ding hi. Halleluiah, amah zangkuam u nokpak hi, a tangzing sul zong hi. Kei a ding 10,000 then sang hoih zaw hi. Aman hong nusia ngei lo ding, zong hong nial ngei lo ding. Amah um in a deihna bang ta peuh leng, kei tungah bangbang piang ta leh, lau nawn peuhmah kei ning. Mana tawh ka kha hong vak ding nuam lo veng. Minthang gam zuan in leng ning, Topa ka mu ding hi. Lungnopna guntui a luanna mun hi. Halleluiah, amah zangkuam u nokpak hi, ka tangzing sul zong hi. Kei a ding 10,000 then sang hoih, ka lungkhamna teng lakhia in, ka lungkhamna teng lakhia in, dahna hong puaksak a, ze-et hun ciang a muanhuai ka tau sang hi. Upna siatsak theihna khempeuh ken tun ka nusia ta, ka sung pan a vangliatna tawh hong kem hi. Leitung in kei hong nial in, Satan in hong do hang, Jesu hangin kamah ka tun ding hi. Halleluiah, amah zangkuam u nokpak hi, a tangzing sul zong hi. Kei a ding 10,000 then sang hoih zaw hi. Aman hong nusia ngei lo ding, zong hong nial ngei lo ding. Amah um in a deihna bang ta peuh leng, kei tungah bangbang piang ta leh, lau nawn peuhmah kei ning. Mana tawh ka kha hong vak ding nuam lua ve. Minthang gam zuan in leng ning, Topa ka mu ding hi. Lungnopna guntui a luanna mun hi. Halleluiah, amah zangkuam u nokpak hi, a tangzing sul zong hi. Kei a ding 10,000 then sang hoih zaw hi. Aman hong nusia ngei lo ding, aman hong nusia ngei lo ding, zong hong nial ngei lo ding. Amah um in a deihna bang ta peuh leng, kei tungah bang bangbang piang ta leh lau nawn peuhmah kei ning. Mana tawh ka kha hong vak ding nuam lua ve. Minthang gam zuanin leng ning, Topa ka mu ding hi. Lungnopna guntui a luanna mun hi. Halleluiah, amah zang kua mu nop pak hi. A tang zingsol zong hi. Kei a ding tul sawm tul then sang hoih zaw hi. Tuni in ah Pa Thangpi sungpa le Nu Doni pa, Pa Mung sihna hangin, hih thei banga pawlpi mihing hehnem thei hong pai men kim khempeuh le Dahkah mi kim khempeuh biak Pasian in hih bang ciat a hehnem kip bukim tungsak ta hen. Tuni hun pen ding tawm khat ngen ding. Lai Siangtho mun khat sim ding a, ken, tuni a ken pana thu ngen ding na. Tua khit takte, inntekte i thunget pulak nopna hi zong, a ngen nop bangbang inntekte hun pia ding a. Tua khit takte, inntekte tha pia nuam peuhmah in, a thu tawh hi zong, a la tawh hi zong, khawm ciat maw, om bangbang. Tua zong hi, tua khit takte, inntekte hun man khitte, la tuamtuam man khit takte, inntekte a ding thungetsak nei ding na, Siamah Cing Khek, hehpihna tawh cial hi pah hi, Siamah Cing Khek, tua khit takte, Siamah Cing Khek thungetsak khit takte, Siapa in ah inntekte a ding hehnem thapiakna hun hi ding a, tua khit takte tawpna zong Siapa in mah neisak suak hen ci tua ngen nuam in, teng hi ding na, Lai Siangtho mun khat sim ding maw. Kumpi Nihna, a lian 7, a neu 3 pan 4. Tua laitakin kulh kumpi lutna ah a phak mi li om hi. Amaute khat le khat in, i sih dingin bang hangin hih lai-ah tu ding hi hiam? Eite khuapi sungah lutin, eite khuapi sungah lut ni ci lehang, khuapi sungah kialpi om a, tua lai-ah i si ding hi. Hih lai-ah tu lehang le eite i si ding veve ding hi. Tua ahih ciangin tu-in hong pai un. Syria-te ngam, Syria-te ngiahphual ah va pai-in, amaute in eite hong hingkhawi leh eite i nungta ding a, ahi hangin amaute in eite hong that leh zong i si veve ding hi, kici uh hi. Lai Siangtho simna tawh kizui a, mihingte koikoi om zong, sih ding veve ci a thakin kiphawksak hi man, kei a thak phawkna khat maw. Tua kipan nading thu ngen ni. Itna hehpihna tawh kim vanlai Topa Pasian, Topa tuni-in Topa Pa Mung i nusiatna tawh hangin Topa aw, aw ZCC pawlpite in Topa hehnem thupiaknate khempeuh aw na man ciang tungpi man kong na miklom na kong ko hi Topa. Na man hih sung tawntungah Topa na man Kha Siangtho in kithuahpih inla, inntekte thupulaknate hi zongin, aw Topa na man kha tawh Topa sermon laknate hi zongin, aw Topa, tua bek tham loin Topa aw, na man la tawh hehnem thapiaknate khempeuh mah zong Topa na kithuahpih in ci kong ngen in Topa. Topa, tua bek tham loin Topa, tuni a dahkah bian king khempeuh zong Topa aw, nangmah hehnem siampa na Kha Siangtho in hehnem siampa na Kha Siangtho hehnem sak ta in ci kong ngen in Topa. Topa, tua bek tham lo i lamah aw Topa, a dahkah bian king khempeuh le aw na man hi takah om Topa aw, aw dahkah bian khempeuh tua kibang ciatin Topa na man bukim takin tua hehnem siamsak ta in ci kong ngen in Topa. Topa, tua bek tham loin tua i lamahte vaite khempeuh zong tua lei-ah bawl, tua lei-ah ciah kik ding ci mah bangin Topa aw, leiphual dong Topa aw, na man tusak man zong kong lungdamna kong ko hi Topa. Lungdam in Topa, kong lungdam vaite khempeuh kong nget tak ciangin sila pan thukikna Jesu Khrih min kha bek sung kong ngen in vanlai Topa ka Pasian aw. Amen. Amah zong gen khia zo lo dan hi inah. Lungdam ei maw, tuni-in mimal hizah bang nong pai uh. A dahte dah nin a dahpih thei le a nuamte nuam nin a nuampih thei ZCC pawlpi mi a kuama tungah a masa in lungdam ko masa ing. Tua ka sungpa hong sih vai tawh kisai-in hileh nung tukal nipi khuavak maw ni nih ni maw cian lian nawn kei inah amah zong huanah vokan teh kawlkai teh lo din pai inah amah bek hi inah, ka sungnu pen Kawlah nuampi nau suak aih cianga nuampi ompih. Tua ompih kikal a amah kawlkai teh lo dia va pai vokan di va pai inah tua a huan vuah. A pai laisan taka tua a kawlkai teh lohna tukvat ziau thakhat thua. Tua tukvat cianga kei upmawh kuan manla cian lian lo inah sawt bei bel a kihal kha tam khua phawk lo a tua banga om. Tua le a inn vengte khat in mu inah tua cia a inn vengten mi sam inah tua teng tawh zato puak. Puak inah zato a tun cianga zan hal ni thum ni khawnga a hopia bel inn lama ten aw i pa bel pau siausiau ta ei, hoih ta vak ei, nuamtuam zaw peuhmah ta ei a cih cianga ko zong lungnuam. Tua teng tawh zani cianga bing le bunga thakhat thu-a inn lama ten phone hopih kik leuleu inah siavuan ten pa dam zo nawn lo ding ci ci. Tua cianga aw a bang ci dan zan mah a dam ci a koi ci dan hi a ci. Tua le a khuakah si lut man ci siavuan ten. Aw hi maw zanzan aw ci. Teng tawh tua teng tawh kinusia inah a ciahpih sawm vua le amah na si ta. Cih dan ciang hi inah ko zakna ciang maw. Hi inah ka sungpa pen kei bang kei theihna ciangin ka sungpa bel amah zong amau tuiphum inah tuiphum lam khawng a kipia mahmah khangno makai khawng music len khawng bang khawng a kipia mahmah khat hi inah. Amah bel ci ziau leng kei bang bel a hampha hi a ci mai hing. Mihingte pen ni khat ni teitei cianga kisi ding vive hi hang inah. Kei zong hih bang lamah hehnep cih lam khawng siam mel lo inah ka lawmnu zong kapkap zel. Ka cih nak thei lo kei. Ciamnuih khawng i uk pung mawk hang a hih lamah kiba vel lo. Inah ka lawmnu kiang bang ci kiam ci leh inn lama ten hopih zel. Inn lama ten hopih ciangin amau kap den kei ai ciangin nang kah sawm vet kei in. Bangbang hileh hih pen Pasian thupha cih zong cih thei hi. Mi tampi takte in a pate na amau luangvui hi, en i pate luangvui thei ih man hih Pasian thupha hi cih tawh. Tua ciang bek mah ei kamsiamna pen. Tua hi cianga kei zong ka cihna ding thei tua teng hi mai tua le ka sungpa bel amah nasep khawng zong citak mahmah ei maw ka sungpa nasep khawng zong bel mahmah lo khawh khawng. A bel mahmah mi khat hi inah khatvei bang nidang ka kiteng tunglam vua. Ka lawmnu tawh ni nih ni thum khawng ai pai pan tam. Upmawh lohpi a ka sungpan nasem ngei mel lo hong sa hiam bang hiam ei bel i lo khawhkhawh lam hong thei lo hi dih ve. Na pu i leng thei khawhna va kuan inla kiaklak va hahsak in ci didi lai zang. Kei zong e hei le ci. Ka lawmnu tawh nang zui ding ci pah. Kizuisak ka nih vua. Kizuisak inah amah pu zong pen nasep, pu zong pen nasep a bel mahmah hi ta sawnsawn lailai sung ka sungpa dan nai dek lo di. Tua pai phei a zia kham lo vua leng thei lo vua tung. Ka tun uh cianga ei zong i kiten zaw sawt nai sam lo ei cianga nga na pian hi di ven no buk sung vua na tu vua ci na. Aw hi na lungsim hoih ei ci. Buk sungah tu ngeingai. Tua an ne nitak khuang zing pian ta ciah hi ziau leng thei hon khat ta ciah ci na. Nitak ciang vel sungte ina hawh ciang vel kimaitai zaw deuh pai. Hi na. Inn lamah bel ka sung pan muan, muan lo cih takang muang lo na kisem ngei vet lo pah mawk ai cianga. Hi na nidang ciang khatvei bang sam ina inn vuah inn tung khanah thung hilh dikdek. Nang mailamah na zi na tate tavak na di bang ngelna nei ni hiam ci lian. Tua bel ei zong gelna om mel lo i ce. Tu ciangciang, tu ciangciang om nai kei ci tu. Amah bel aman, amah cih dan hileh lo la nei i cianga lo khawng kho ding, nasep khawng bel ding cih dan amah deihna ina. Ei bel mailamah bel Pasian in hong sik lel lo dia cih bek mah ta nusia ziau ina. Cihnopna amah pen nasep a bel mi hi giat. Zong citak giat nasep khat pen bangci ding hi a, a zawh donga a sem giat pawl e. Hi-in ah amah bel ei pawl bel muan kei leng muan loh ding mah hi ei cih bek a om ahi ziau mah hi-in ah. Tua ciang hi. Nang. Lungdam mahmah ing. Mimal hizah maitang bang kong muh ciang ka lungdam mahmah. Kei ngal le thang thuk ding hi leu cin, ko innkuan bang bel Pasian lam khawng la kihat lo hi, nopna dahna khawng a kihat vet lote pawl hin ciang gen mahmah le. Kei tha ko thang thuk ding hi leu cin, kuamah maitang mu het lo ding. Pasian na itna uh le kei mahmah nong itna uh tawh hizah maitang mu ka hih manin hampha mahmah ing. Ka pa tungtangah pen ka pa bel hampha hi ci mah ing maw. Lam khat pan hih Covid sung khawng hileh kuamah zong kitutpih thei lo, lengna khawng zong kuamah om thei lo cih khat ka ngaihsut ciang kei pen hampha maw. Pasian in kei a ding hun hoih mahmah khat hong gelsak hi zaw cin. Lungkim taka han kihui thei maw. Lungnuam tak ma, a hun a vai khempeuh a ban tak ma zo ngiatngiat ka hih man ka lungdam maw. Pasian in kei a ding, tua le Pasian in kei a ding ka nuntakna ama sungah ka kidiah nading ka nuntakna hong it hi ci zaw ing. Pasian tung lungdam ko zaw ing maw. Pasian in ka nuntakna hong sapna hi ci ngiat ing. Tua le ka pa pen Pasian sungah khamuang mahmah, lungmuang mahmah, lungduai mahmah mi khat hin a khut sung, a kam sungah i khut i khum zong petpet lo dite pawl hin a lungduai mahmah khat hi. Hong sat lam bang bel khat vei zong a thei ngei lo ka hi ve, langtawng ngei lo. Hong it mahmah, a tu a tate hong it mahmah, hong ngai mahmah hi. U Thang bang tawh bel siang gen mahmah le a kikholh khop uh tam vet lo. Tua le ko unau pen numei thum le pasal nih hi-in ah, ka neu pen pa pen Malaysia om maw, tu laitak ka neu pen pa uh Malaysia om in amah a neu pen hi zaw deuh i cia kizo vet lo kapkap mah in. Tua ding zong thungetna hong phawksak un la. Tua le inn ah nusiat ahi ka nu mahmah maw, a dam lo pen ka nu hi zaw in ah. Zan bang a kipuak a amah mawtaw sung khawng a si bup kei hi ciang a, ka pa bel amah Pasian a nga zuan ding ahih ciang ka lungkim mahmah, hampha mahmah, amah hampha in ah. A cian lai ahi ka nu a ding thungetna hong phawksak ngiat maw. A kizawh ngiat nading maw. Tu laitak ahih leh bel mi husa teng tawh, lawm le gual teng tawh nuamsa lai mahmah ding bangmah phawk nai lo ding. Ka nu a ding mahmah thungetna hong phawksak ngiat, a kizawh ngiat nading. A nungta lai ka nu mahmah ka lungkimsak zawh ngiat nading. Ka nu duh, ka nu deih ka piak zawh ngiat nading, a khan a sau ngiat nading, ka nu a ding thungetna hong phawksak. Tua le ka pate unau pen pasal li le numei nih hi-in ah, a neu pen i tunga ka pa Kap in bel hong nusiat zawh sawtpi hi-in ah maw. Tua le a dang teng bel om lai, Kawlgam vive a om ung ka unau, a unau teng un maw. Tua le hampha ung, hizah maitang hong mu ka hih ciang hampha mahmah ing, thu tampi zong gen kei ni, thugen zong siam khol lo ka hih ciang buang ko pen. Maisak un la, ka genkhialh, ka hawmkhialh om leh hong maisak un. Pasian ang a zuan ngiat ding ka pa hih ciang lungmuang mahmah ing, hampha mahmah ing. Pasian sungah ka nu ka pa khamuang mahmah uh, lungmuang mahmah uh. Ko a ding nisim ah thu a ngen dente, khitui luanga biakinn mai-ah thu a ngen dente, nu le pa nei kha ka hih man hampha lua ing. Pasian angah aman hong dawn ding ahih ciang, a cian lai ka nu a ding mahmah le Malaysia om ka naupa a ding mahmah thungetna hong phawksak vo. Lungdam mahmah ing ei, no teng maitang mu ka hih ciang lungdam ing, hampha zong kisa ing. Tua teng hi in ci ei, lungdam ing. Deng ciang kikhop man ciang kuamah peuh ciatin moh leh niangtui maw? Ciah pah lo in nong neksak hamtang nading tua thu mi ngei. Lungdam ei. Mang, Gen om nei dih. Halleluiah. Leitungah mihing khat ciat in ah i inn man i lo man pen mi khat in kilohsak thei e. Ahi hang i bat pen bang hiam cih leh ni khat ni teitei ciang si ding. Tua bel pelmawh i pai ding, i ut zong i ut kei zong i pai ding, i thuak ding i nget ahih manin tuni in ah a pai Pa Mung mate, Pu Mung hangin ah mimal kim zong tua i pai ma in ah lungmuang takpi mah i hiam cih kisittel in ah Topa'n mimal kim, tuni hong pai mimal kim Topa'n ama hopihna aw thak teng zasak nget ta hen. A lian mahmah leiba i nei hi. Sihna leiba in khentuam nei lo. Leibel kikhenna mun mah hi ei. Hih leitung pen khawlsuak nang hi kei. A tawntung khawl nang Jesu angah thangvan nunnuam Jerusalem ah. Tua mun tun ciang kumpi mai-ah lukhu tung aksite diamdiam ding, vangliatna puanpi ka silh ding a, tua mun in sanggi bang khen nawn lohna, dahna mittui nul nawn lohna mun. Natna sihna om nawn lohna mun, dahna mittui nul nawn lohna ah, tatsa mi siangte tuallenna mun. Ni khat ni ciang va bang ka leng ding, a paisa lawmite khut lenin, hong tan Jesu khut pawn ka len ding. Tua mun tun ciang kumpi mai-ah lukhu tung aksite diamdiam ding, vangliatna puanpi ka silh ding a, tua mun in sanggi bang khen nawn lohna, dahna mittui nul nawn lohna mun. Natna sihna om nawn lohna mun, dahna mittui nul nawn lohna ah, tatsa mi siangte tuallenna mun. Ni khat ni ciang va bang ka leng ding, a paisa lawmite khut lenin, hong tan Jesu khut pawn ka len ding. Tua mun tun ciang kumpi mai-ah lukhu tung aksite diamdiam ding, vangliatna puanpi ka silh ding a, tua mun in sanggi bang khen nawn lohna, dahna mittui nul nawn lohna mun. Tua mun tun ciang kumpi mai-ah lukhu tung aksite diamdiam ding, Vangliatna puanpi ka silh ding a, a mun in samgi bang khen nawn lohna, dahna mittui nul nawn lohna mun. Tua mun in samgi bang khen nawn lohna, dahna mittui nul nawn lohna mun. Ken zong Zuapa itna cih la sa ning in ah, hih la pen ka dina ka pi don ka dot hi in ah, la sak nop khawng na nei hiam mate, i pate mangphakhakna la ahi zong in ah, i deih deuh pate ngaihna la ahi zong om thei ci mate. Tu laitak hi leh ei le ei in kisa zo lo deih ciang a na sak nop om leh ka cih leh Zuapa itna a cih mate, tua Zuapa itna cih la ang sa ning ei. Hale, inntekte a ding thu ngetsak nuam i hih manin ah, i vekpi in ah dingto ni mate, den a inntekte hong gen teng ahi zongin ah, i phawk bangbang i vekpi in thu ngen khawm ni in ah, a tawpna ken hong khup ning maw. Pa Pasian hehpihna tawh na kidim a, tuni-in Topa Pasian aw, nangma hehpihna hang bek tawh kote tuni-in a diakdiakin Topa Pasian pawlpi sungah dah hunin, Topa Pasian nop hunin, Topa Pasian aw, na tate thupha nong pia in, Topa a kitutpih thei ding, Topa Pasian a ki-uap thei ding, Topa Pasian ka dah hun un a kidahpih khawm thei dingin Topa na tate thupha hong pia na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak zaw uh hi. Pa Pasian aw, na hehpihna kicingin, Topa Pasian aw, nangma ompihna le Topa Pasian nangma vangliatna khutte, na kammalte Topa Pasian ni khat khit, Topa Pasian ni khat Topa nong tangtungsak a, Pa Pasian aw, tuni-in zong Topa mihingte hong bawl Pasian nangmah na hi hi. Topa Pasian nuntakna hi leh Topa kote khut sungah om lo hi. Nangma khut sungah om vilvel ahihnate Topa, tuni-in Topa Pasian pawlpi sungah Nu Dawdawni pianna pang nusiatna hangin kote in Topa a thakin nong phawksak na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak zaw hi. Topa ka dah hun uh hi ta mah le zong, hun nuam hun pha khat nong ngahsak manin zong na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Topa Pasian bek tham loin Topa ni khat ni ciangin kote zong Topa Pasian ka pau bangin Topa ka nuntakna hute uh nong lak ni ding zong Topa kote in Topa ka thei uh hi. Tunin ka theih uh hangin a ni a hun ding tel lo ka hih manun Topa nangma khut sungah na khempeuh om ahihnate phawkpha ka hih manun tuni-in a vanglian Pasian, a biaktak Pasian, a nungta Pasian nangmah hong bia kha ka hih manun na tungah lungdam thu ka hong puak zaw uh hi. Pa Pasian aw, tu laitakin pawlpi sungah Topa, aw ZCC min tawh, pawlpi min tawh hehne biakpiakna ah Topa nangman hih ciang hong tonpih na hih manin na tungah lungdam ung. Pa Pasian, tu laitakin hih tengah om hi Topa, Nu Dawdawn mahmah ding zong Topa thu ka hong ngen ngiat uh hi. Pianna pai Topa hong nusiatna hangin leitung ci le sa tawh ahih leh Topa dahin lungneu in Topa Pasian kha kun un ka om uh hi. Ahi zongin Topa Pasian, hihte in Topa nangma thu le late a tangtunna ahih mah bangin Pa Pasian aw, ka pa uh mah zong nangma kiang hong painate ka phawk zaw uh a, Topa Pasian in ni khat ni tak ciangin zong Topa kote nangma kiang a pai ding ka hihnaute zong hong phawksak pha a, ka hun neihte uh Topa a kingingkhol ding le nong piak hun manphate mah zong a zang siam ding, Topa nangma minthan nading, na ngamzai nading le Topa nangma adingin a zang siam dingin na tate mimal khat kimciat thupha hong pia ngiat ta in. Topa Pasian aw, hih tengah om Topa Dawdawnte innkuan Topa a thakin thupha hong piaksak in. Topa hehnem Pasian nangmah, hehnem Pa Pasian nangmah in Topa hong hehnemsak ngiat inla, amaute lunggulhnate hong kicingsak ngiat ta in. Topa Pasian aw, Malaysia om hi a sanggampa mahmah zong thupha ka pia ngiat uh hi. Topa nangman hong hehnemsak inla, Topa pa nusiatna hangin dahluat Topa Pasian nate ngah het loin Topa nangma thu sungah Topa zung thukhakna a ngah theih nading Malaysia om hi ka sanggampa thupha hong piaksak a, Topa nangman nong cin nong kepsak ngiat nading na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian bek tham loin tengah Topa Dawdawnte innkuan mahmah zong Topa nangman hong hehnemsak in. Mihingte kihehnepna le pawlpi kihehnepnate kote hih theihna hih ciang hi Topa nangmah kong ap uh hi. Nangman hong hehnemsak in Topa, amah pulak mah bangin Pa Luang Hawm mah zong Topa lei sungah Topa tuh khin in Topa Pasian hunte khempeuh Topa nuamtakin nong zawhpihnate zong na tungah lungdam thu ka hong puak zaw hi. Topa inn lam a hoih nu zong ka phawk uh hi, thupha hong piaksak in. Na tate lunggulh mah bangin bangin Topa nu a lungdamsak, nu a en zo, nu a vak zo dingin na tate innkuan thupha hong piaksak inla, nu mah zong cidam ngiatin, khansau ngiatin, tate tute kum sawtpi a makaih zo, a nuntakpih zo le thu a ngetsak zo, thupha piapia zo dingin a nu nuntakna a thakin thupha nong piaksak ngiat nading na hehpihna ka hong ngen ngiat uh hi. Ka omna tuamtuam uh kibang lo hi Topa, a dah a kam mimal khat kim ciat tungah ka omna munmun uh ah Kha Siangtho Topa hehnepnate hong ngahsak ngiat a, nangma kammal tawh kihehnem zo ngiat in ah, nangma kammal tawh nungta zo ngiatin Topa, na tate innkuan bangkua sungah a dah a kam mimal khat kim ciat hi zongin, u le nau sungah hi zongin Topa Pasian nangma Kha Siangtho lamlahna a ngah ngiat nading na hehpihna ka hong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian lungdam ung ei, tuni in ah hehnep biakpiakna hi ci hong tonpih nangmah na hi hi. Ka neih lai uh Topa, ka siapa tungtawn in ah, hehnep thapiaknate khempeuh zong nangman na tapa kam le mukte hong zatsak ngiat inla, Topa Pasian aw, hih tengah hehnem ding a pai na tate mimal khat kim ciat ading hi ta leh, a dah a kap innkuan bangkua adingin nangma kiang pan hong pai hehnepna bukimte hong ngahsak ngiat ta in. Na hehpihna phatin Jesu na min tawh tu teng kong ngen khawm uh hi. Hong sang ngiat vanglian kong biak uh Topa le ka Pasian aw. Amen. Ai le, tuni takin ah Pa Zam Sian Mung nusiatna hangin ah a dah kap Nu Dawn Dawn le Pa Thangte innkuan tawh hih bangin ah tukhawmin biakpiakna neikhawm, thapia tutpih khawm dingin ah hong pai mi siangthote Topa in a thakin thupha hong pia hen. Tulaiteng hong kizom pianin ah i lungnuam het kei mah tawh. In ah zani mah in zong Nu Vung Tawngte innkuan in ah inn thak hong lai ci-in ah i pawlpi bup in ah i lungdam mahmah. Laitakin ah hih bangin ah dahna i zak leuleu ciangin ah i ngat nading bel zong kithei lo in ah, bang bai zongin ah mihingte i leitungah i maban ciat hi ah, a Pa Mung, a Pu Mung in ah amna tuak kha khin hong suak in a bek tham lo tu mahmah in ah Nu Dawn Dawn gen dan mah in ah kei bang lungkimuai ka sa mahmah hi, tha ngah mah ing. Khamuang ngiat ci. Amen. Khamuang sa a hong nusiate pawl tawh tutkhopna i gen ding nuam in ah, tua lo, koi lai a tung ta maw cih dante pawl bel i gen dan ding pen kawi kaihkaih, kawi kaihkaih kul in ah thu kikhup thei mahmah lo ahi maw. Tua hi in ah tuni in ah hih bangin ah Papa Thang le Nu Dawn Dawnte innkuan thapia ding le ei thapia ding a pai kuamah peuhmah hih bangin thu i gen ding ciang zong, i om dan zong, i gen ding dan zong nuam phadiak hi ci masa in gen nuam ing. Nung Pa Thang Boihte innkuan hehnepna sungah Pa Khum No in ah en nai langval bang i gen pen a man tampi na ciamteh hi lo hi dah, bang na ciamteh hiam cih leh, bang ci a, Na Mung in a nu sun ci, a pa sun ci. Tua hong pin a nu sun ci, tha ngah mahmah dah hi tua kai ve. A dang na ciamteh lo, tua na ciamteh lian sa hi ba. A Pasian thu en ta, a heu dektak leng a gente na ciamteh lo, tua na ciamteh sa hi ba. Ngoi, tuni in ah, dan a ya, Muan Khai pa, Pa Thang pen mi mawkmawk hi lo, a tan lang lai ka hilh ngiatngiat hi maw. Bang ciamteh hi a le ngoi. Tulai tangvalte pen interview ong zo lo a, a ngaih mahmahte a tenpih kha lo ahi ve. Amah pen a kiten zawh kei ciang interview lut pan hi sa hi ve. Na sia sa ve hi ve. A siapa mah sun hi inteh. Tanlang ka hih lai a pen dai khipkhep. Zong nui ngei kei phial viau. Amten, bang cia le, Pa Thang pen nidang kei ciaptehna hi dan kei vua ka cih leh, lawmten hua khiankhian in ah, nidang zong tua ci kei vua, tangval lai zong tua ci kei ve ci. A zi nei ma deuh India lam pan hong ciah ciang pen hong kilamdang a na ci. India lam pan a siamsin teng mah tawh bel zi mu pah dan hi la kilam a. Ka zak cilna hi, zi nei khit ciang interview lut pan maw, tua bel. Hi na Pa Mung bel thupi sa ngiat ding. Kei bang hi lang phal lo thei kha ding kai ve maw. A man pen hong phal hi maw kai ve. Nu Don hong phal hi maw. Tua le dena gen zong thupi sa ngei. Tu ciangciang zi le ta vak nading ngimna gelna om nai lo buang cin mata. A upna bel khauh pai sai ma. Tun lai, tun ca upna i ci pen, mitmuhna tunga kinga upna tam ahi ve. Amah pen bel zi nei khin in ah gelna om nai lo, ngimna om nai lo. Mataw, upna i cih pen bel, tua dan hi mawk hi mitmuhna. Not by sight, but by faith ci mawk in a Lai Siang, Mang Lai Siangtho ah thupi sa ngiat ding ei. Ciang Nu Daw Don zong nidang in ah, i cell group khawng ahi zong in ah, sani thungetna khawng ahi zong, a man nu le pate ahi zong, naute, sanggamte teng mah zong vei in ah, tuipi ngal khat ah i om tak ciang mah zong, lungleng thei phadiak le inn lam zong a vei phadiak dan khat mu ing in ah. Teci panna hong gen gente sung pan a ka ciapteh den bang hiam cih leh, lungmuang khamuang sa i om ding. Leitungah America i tung zong koikoi ah i om zong in ah, lungmuanna bangmah om lo hi. Kawlgam ah i om zong in ah, i nuntakna i khutsung om lo, lungmuang khamuang a i om ding mah thupi pen hi, ci in ah ka hanthawn tangtang. Keimah mah zong, ka innkuanpihte ka hanthawn tangtang. Tua zong ka thungetnapi uh hi cih, a gen tangtang pen. Den mah zong i vekpi in zang a, lungmuang ngiat, khamuang ngiat, mataw, a pa in nusiat hang in ah, tua pen bel leitungah a thupi penpen ahihna, tua gen phapha nuam hang ei. Hi in ah, a Pa Mung i nusiatna i theih mah bang in ah, na khol lo, mataw, thakhat a kai thum teh lo pai ding a tu khin a, tua pan a tawlkhat sung khua phawk lo zong hi thei, zato tung in a lap lo ci hi mawk in a, nuntakna i cih pen a nanate zong peuh khansau zaw thei. Tua ciang nana in ah zong, khantom zong om veve. Na khol lo, nana khol lo in ah khantom vat zong om thei. Nana khol lo in ah tu dong mah kum bang emaw khat 70 bang phata in ah, Tylenol bang tam nek nai lo, a dangte gen loh cih zong om veve. Ahi zongin nuntakna i cih pen i nat le i nat loh teng kisai het lo in ah, Pasian in a hong piansak ding in ah hong dot loh mah bangin ah hong lak kik ding ciangin ah hong dong het lo in hong la ahih lam pen i theihsa hi. Tuni in ah Pa Mung tungtawn a hong tangtung ahihna, a thakin ah i phawk kim ciat ding. Kum 55 i cih pen 55, 60 khawng a zi nei nai lo zong om mawk hi ve, ei mi sung mahmah zong maw. Tua hi mawk hi in ah khang mahmah lai ci hi mawk in, i lungnuam het lo phadiak in ah i khuasik mol bang tho in ah, bang bai zong in ah Topa i laitan ni tung ahih manin ah Topa angah, hong ciahsan ta ahih lam. Tuni in ah ei zong, Nu Dawdawnte, Nu Tateng i lungmuang tak, khamuang tak om mah bang ei zong i khamuanpih hi ci in ah thupanna gen phapha nuam hang. Sanggampa Khawm Thang, Tulsa nung, a luppihpa mah tawh, luppihpa kum 40 le cih khat hi ngel bia. A zantak a amah tawh kihoho lo mah tawh, na khol lai lo zingsang ciang a lawmpa tho nawn lo cih khawng, a za lo zong om kha ding manin ah, Texas a kivui hi in ah. Khatvei i ngaihsut ciang, hihte pawl a A leitung thu a tawm khat i lungngaih khop ding le, i bangci dia i san theih le maw, i san theih le, neuci khat ah gentehna in ah thakhat a tuk cih dante pawl pen unau tuicaw piat cih khawng zong hi thei in ah, tua ciang, heart attack lungtang thakhat a khawl cih khawng hi thei in, tua ciangin ah tu laitak bang diakdiak sleep apnea ci in ah naksiatna pan kipan in ah, i naksiat tak ciangin ah i huih kham lo in kam khawng tawh nakin, ahih kei leh i ngawng khawng sawi kha in ci ahi zong, a diakdiak pen i sungah sungthau tam lua mahmah ahih manin ah cih khawng ahi zong, ahih kei leh, sikhang ahi zong, zunkhum sikhum nasia ahih manin ah naksia in i nak pen khawl thei mata tawm vei, setkan bang nem khawl cih khat om in ah, Good Morning Zomi a cih Tulsa Sia Khaipi website ah, a ngai ngei na om kha uh leh, na ngaih ngei kei zong na ngai le cun amah zong, limtakin ah a kibawl hi in ah, teci panna, nai khat val bang nei ngei in ah. Hi in ah, ya, Khawm Thang i a lawmpa bang tua dan pian dan hi mawk hi. Zingsang a tho lo cihte pen a taktak sleep apnea maw, natna ngil maw khat om cihna hi. Ei sungah zong kei kong theih khak sunsun zong, sikhan tawh kimu ve in, sikhan a va pai ve in, ci-in ah, i kigen zong tam in. Bang hiam cih leh i nek i dawn khempeuh organic kine zo lo in ah, fat a thau zong tam in, tua tak ciangin ah, a chuzi khawng mah zong ahih kei leh lipu khawng ahi zongin ah, hi mi Monster ning a Red Bull ahi zongin ah khat peuhpeuh tam i nek lut tak ciangin ah i nak dan man lo, i sungah pen tua teng kigawm ngeingai in a sawtna ciangin i sungthau kinei in, tua tak ciangin, zunkhum sikhum kinei in ah, sikhang kinei in. Pawlkhatte bang sisi nuam lo in ah, sun khawng im suaksuak ahih kei leh, lu khawng peuh vai mingmeng ahih kei leh, tha peuh zawzaw ahih kei leh, ci le sa nana cih khawng pen a mawkmawk na na hi nawn lo in ah, zunkhum sikhum khawng na na hi nuam mahmah hi. Pawlkhatte le zunkhum sikhum nei ci-in ah, lau lo leuleu in ah, tang bang ne nuam lo kei in ah, an nek khawng kidawm kei in ah, tha bei lo leuleu in ah, khulnel khawng kai in ah, tua dan a bil khawng ham ci ciai cih khawng, tua zong om thei in ah, cinopna ei lam panin ah i hih theih zah in ah, tulai ciang khang kum 30 le tungsiah bang pen, zunkhum sikhum a nei khawng zong, sikhang cih khawng tua ciangin ah hi cholesterol khang lua cih, a tam lua cih khawng zong om thei mahmah in ah, i nek i dawn zong i kidop ding tampi tak om ding hi cih zong, ei mihing lam panin ah kum khat in ah khat vei ta i si ensak in, a kisap le i zun ahih kei leh, a tuamtuam khawng ensak in ah, i check up hih den ding tua pen a masa in ah kong hanthawn nuam hi. Bang hang hiam cih leh America ah a diakdiak pasal thum lakah nih in pen hih sleep apnea cih naksiatna nei hi ci. A thaute bek hi lo, a gawngte zong om. Tua ahih manin zingsang tho lo cihte pen a tamzaw hih sleep apnea, a nak khawl ahih manin ah, a nak khawl lo, huih kham nawn lo ahih manin a nuntakna beisuak cih om mawk hi. Tua ahih manin ah tua i hanciam a appointment i lak ding zong tuni in ah kihanthawn nuam ing. Ai le tuni in ah i lungngaih khop ding in ah hih Lai Siangtho, a mun tang khat tang nih bek man nuam khang in ah hih i laibu sung mah, sikha om takpi hiam cih tua neuci khat tawm ta, tua le Adam le Eva in ah vantung gam a tung diam cih, i laigelhna tawmtek lungngaih khop ding, tha i lak khop ding in ah kizawn nuam hi. Den a i gen mah bangin ah nidang a i sandan, i kihopsot zelna om mah bangin ah, gentehna in ah, sa sungkua ne lo ding ci-in ah siavuante zong health department te in ah hong na gen mahmah hi. Sikhan i pai zongin, ahih kei health department i pai zong tua tang gen hi. Ahi zongin ah ei Zomite in ah i nek zawh loh i neu lai a, i nek zawh loh, ahih kei leh thupi sak i man kingawl zo mahmah lo. Kingawl zo mahmah lo. Uhamsa kici ta nial in ah. Tua mah bang i uham i nu i pate zong, oh, sasin ne leng lauthau ni teh ci ei zong, a ngilpi hong ne le zong, gam sung na pai zong khaual in ah hong hen mang kha in teh ci ei zong in ah. A khe ne le zong taihat kici in ah kilawm mahmah lai mah tawh. Hin, a kha ne le cin ta leng zia ah ding cin amau duh loh teng hong pia cih dan hong kei a nia. Duh loh teng bang hiam a thei sam hang in ah. A sungkua thupisak ahih manin ah. Gam nihna gam thumna i tun ciang kithupisak in ah. Tuni ciang dong mah lim kisa ngaungau hi. A tui bang kha pian le cik cin ah lim kisa ngau. A taktak a bang teng hiam aw khat hi tam pian le cik semsem cihna hi in ah. I nuih hanga tu dong mah suai mahmah. Ei sungah uham zaw deuh ka u ten ci ziau leng maw, kei sang u zawte nih le thum tawh holim in ah, gauh nei ing ci ei zong. Ai keh tua cin, tua ci bang hong cih tak ciang kei zong ka u, ka tunga ka ute dan mah ngaihsut in ah, sa sungkua ngawl zo nai lo na hiam ka cih om hi. Ka ngawl zawh sawt ta hi. Ka ngawl a kipan phadawm hi a cih zong ki-om hi. Tua le hih ngawl le hang bang ci, hih tawh kisai a piang thei sucu a siate om lo dih cih hi ziau la lei ve. Monster dawn le hang sikhang kinei thei. Tua ciangin ah, zunkhum sikhum kinei thei. Bek tham lo in heart attack a cih, lungtang thakhat a khawl cihte pawl, lihphiat cihte pawl kinei thei ci. Nak, kinak gen mahmah hi cianga. Gawl le hang, gawl hi liang ken a ngawl le hang. Tang le hang bang ci. Hih tawh kisai om lo hi pai. Sungthau ci-in ah cholesterol tam le pen bang om hiam ci-in i kal na thei, i sin na thei. Ahih kei leh sikhang kingah thei, diabetes, zunkhum sikhum kinei thei. Tua ciang sungthau a tam te pen bang hiam, fast food, McDonald cih dante pawl, alu cawneng cih dante pawl hi, lumsak ziau a nek cih dante pawl kidek in ah uan tangtang, singgah, anteh, theipuam, sa hi le zong zo uan lam cih dan hanciam in hi leng i sungthau hong nuamtuam ding in ah, hong kiam ding in ah, i om nop i cidam ding. Tua tak ciangin exercise cih khawng ahi zong, leitungah mi a tam a thamthamte in ah, a thu in ah thukim mahmah hang in ah, i zuih zawh loh exercise hi. Oh, nai 8 bang khul kai liang a gimpian na sem khin a bang exercise ci. Tua pen i khut dawn khawng i thei ve. Mataw, pawlkhatte bang pen sun thapai a phone en en a nai 8 cing zong om thei maw. Pawlkhatte pen a tuamtuam tawldam lel hi ve, Pasian thupha tawh. Ahi zongin ah i pumpi a ding cidamna suak zo lo ahih manin ah siavuante a gen tangtang hi. A tomin ah i gen pakna hi. Tua dan mah in Lai Siangtho sungah mihingte i sih khit ciangin ah misite i a kha pen hih leitungah vakvak lai hi ci-in ah om peuhmah lo hi. Tua mah bangin a sisate a kikhel kik thei in leitungah hong pai kik in ah, Pasian thugente ahih kei leh Lai Siangtho sim kik in, ahih kei leh a mawhna pan kikhel in, hih leitungah hong pai kik in kikhel in ah, tua ciangin ah a sih kik tak ciangin ah second chance, dutiya akhunhyi la kik cih om lo hi. Thu um mi khat in ah i tel thu hi. Ahi zongin Judah mite in ah misite a sih khit ciang a kha vakvak in ah, tua a kha in ah a sep theih, mihingte i sep theih zah sangin ah a lauhuai zaw, a lamdangna tampi bawl thei hi cih upna a nei Judah mite upna bang pian dan in ah i pu i pante zong na na um kha hi. Nungzui 12te mahmah Jesu a muh uh ciangin ah sikha, sikha na ci lai. Tua pen bang hang hiam cih leh a ngeina sung pan a khang ahih manin ah amau zong oi, hua sungah sikha na ci lai hi. Tuni-in i pianthak zawh kum bangzah hiam aw i kha in ci-in ah, Khristian i suah zawh kum bangzah i kha in ci-in ah, Lai Siangtho Pasian kammal hi ci-in ah um in ah i gen tangtang. Tua tungah upna za, 100 kinga a i nuntakpih zawh kum bangzah hiam khat i kha in cin. Ahi zong sikha um veve. I sih khit tak ciang misite kha leitungah vak lai cih a um veve. Ki-om mawk hi. Tua pen bang hiam cih leh, dena i gen, sa sung kua hoih lo cih a ne teitei tawh kibang. Monster hoih lo cih a ne teitei tawh kibang. Kumpite, siavuante in exercise hih zel ding ci-in ah, a thupina hong gen tangtang napi-in a hih nuam tuan lo, a hih zo tuan lote tawh kibang hi. Milim lang bang i bulh tak ciangin ah siavuante in bang na gen hiam cih leh, hih milim lang pen kum khat bulh lecin, kum khat sung na mit a dingah zatui ne tawh kibang hi teh ci. Nika Myanmar na bulh leh pen kithosakna hi lo hi. Na mit i ama i khuavak a zawh nading, na mit a dingah zatui a ne hi teh. Milim lang kum khat bulh a, tua kipan bulh kul nawn lo a mit pongman kik ka theih mihon khat om hi. Siavuante in gen ta leh bulh nuam tuan lo cih dan pen mi kitam mahmah hi. Tua mah bangin tuni-in i lungsim sungah ei Khristiante in pawlkhatte bang gen ahi ve. Innkuan sungah ka tua uh. Aw, tua lai-ah ka tanaute a sih ma a kha vakvak ka muh tektek hi ci. Sih ma a kha vak ci, mi sungah i sih khit tak ciang i pumpi pen a tang thei nawn lo ven. Koi bang a kha vakvak thei peuhmah ding. Ahi na. Pawlkhatte in ah tua lai-a pen bel zani pek a si hi in ah, a taktak tuni a nuntakna a hu a bei pan hi peuh ci. I gen leh i upna kitukalh e. I gen leh i upna kitukalh. Tua ahih manin dawi le a pawlte in ah, dawi le a pawlte in ah mihingte i pianzia, mihingte i omzia, mihingte i hih theih tan hong tel lua mahmah ahih manin ah, i upna i palang theih nading, i upna a kiam nang zong, i upna tuamtuam om a len theih nading zong na a sem ahi ve. Tua ahih manin i up leh i upna tungtawn a, a lauhuai theithei na, na hong sem ding na na hi, na na hi ngeinge hi. Hih sungah en le hang, thu um mi hi a, thu um lo mi i hi zongin, sih khit ciangin hih leitungah kilehkik nawn lo ding Lai Siangtho sungah i mat theih nang tampi tak om hi. Tua ahih manin hih leitungah zong vakvak cih om lo hi. Tua ahih manin i up loh ding hi ziau. Dawi le a pawlte nasepna ahih manin ah, tun ciang mi tampi takte in ah, aw, leitung i nuntak lai-in ah Jesu i up leh tawntung nuntakna kingah in, Jesu i up kei leh tawntung hell meilipi sung kitung ding cih a tomin ah i gen toh pak. Um napi hangin ah, sih khit ciang, ahih kei leh sih ma khawng i kha khawng a vakvaksak dan a ngaihsun um i hih manin, gentehna, milim biate, ahih kei leh thu um lo mite, lawkite i updan en um kha i hih manin ah, lauhuai mahmah hi. Tuni i nuntakna, i nuntakna le i nuntak zia le i up zia kitukalh hon khat om mawk hi. Hon khat om mawk hi. Tua ahih manin a beisa hi ta leh mailamah innkuan sungah it le ngaihten hong nusia ding hi. Ahih kei leh ei zong pai masa thei mai tak, kigen thei lo. Leitung a ding i masuan hi. Kuakua i pai masa zong a dam laiten, aw, Sikha cih peuhmah hih leitung a om hi lo hi. I sih khit tak ciangin ah bangmah bangmah kipuahpha kik thei nawn lo, kileh kik thei nawn lo, kibawl kik thei nawn lo. Tua ahih manin i dam lai-in ah thupha i kibawl ding, i ki-it ding, thupha i kidawhsiam ding mah ci-in i dam sung mah in ah Jesu i neih leh tawntung nuntakna ngah ding. Tua ahih manin ah hih thu mah gen, i gen mah bang, hih thu mah i up paisuak ding kisam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh sihna om tak ciangin ah, aw, vantung gam a tung ta maw cih pen mihingte i lunghimawh den thu hi. Bang a ci ta maw cih i lunghimawh den thu hi. Tua mah bangin ah hih thu tawh kisai in ah, sikha tawh kisai lunghianna i neih het loh ding gen nuam hi ing. Satan in ah a kineih khempa, zuaugenpa, amah le amah khuavak tawh kipawl vantungmi bangin kibawlin mihingte a khem hi ci. Satan pen vantungmi banga kibawl in ah mihingte khem ahi ve. Vantungmi sungah a lian penpa Michael nangawn in ah Satan tawh a kituah khak uh ciangin Pasian vangliatna bek na suang hi ci. Tua ahih manin ah hih dawi le a pawlte nasepna pen vantungmi sungah a lian pen Michael nangawn in ah Pasian in amah tungah hih theihna vangliatna hon khat pen a pi in ah Satan tawh pen Kawlte pau le zinsai lo mawk ahi ve. Pasian vangliat mah na mah na suang hi ci. Tu-in mi pawlkhatte in ah vantungmi Michael mal na tak va supak ci de a meng bang pia kei mah ta. Michael nangawn in zong dawite vangliatna tel in ah Pasian vangliatna mah na suang hi ci Lai Siangtho gen hi. Te naute, tua ahih man hih sikha i cih a nuntak lai-a a zia a tong, a thu le la a thei dawi le khanintei nasepna ahih manin ah tuni-in thu-um mi nang le kei in ah i lauh loh ding. Sikha ahi lo lam i tel ding. I neih Jesu tawh ei omkhawm ngingei mah, lungmuang takah i om ngingei ding. Aw, hong nusia ka pa, hong nusia ka tua, pa angah, tawntung pa angah tung khin hi. Aw, zenzen lai-ang tua khuazing khawng hong khem, khem, khem thei, a ging thei, a kiza thei. Ahih kei leh mel tawmtawm hong lak theite ka pa hih loh lam tel lua ing. I upna i letkip ding thupi ahi ve. Ka pa hih lai om lo. Ka pa uh ah vantung pa angah om. I cih linlen ding ei thu-um mite in ah. Dawi le a pawlte in dena i cih mah bangin ah mihingte ngaihsut zawh loh zah dongin ah na a khelkhel bawl thei lo ahi. Den mahmah ciang zong iah inntekte in niangtui le moh bawl in ah i holim kawmin a gen nuamnuam uh le gen leu cin ah hon khat thei kha ding. Cingpipa bang bel muang peuhmah. Tua lai-a tua ci, tua ci. Ni nang sia cincin in ah khangno hun a gen ngei khat. Aw, inn lamah ka vak le ngalkhuang khat mu in a din ciang sagih pha ci e. Aw, ahi lo ding e, dawi nasepna hi ve. Tul zong a pha bawl thei ve. Ahi, ei lau lo ding hi ve. Ei lau lo ding. I lauh loh banah i phawk ngingei ding. Pasian in to ding zong deih lo hi. Laimai 23na. Pasian in dawi tona, thoihna, khanin tawh kipawl gamtatna, lehtatna tuamtuamte i hih ding deih het lo hi. Mawtaw zanzan lo ding. Pasian i theihsakna kician i ngah kei leh dawi khawng peuhpeuh. Kamvang ta ci hawlkhia ziauziau cih khawng mah tawh. A dawi maw bang maw thei lo mah tawh, te pusuak tu mah taikhia peuh ci pongmawk pawlkhatte. Tei tak a kiap in ah Pasian i theihsakna taktak i ngah leh tua thu tuam khat. Tua ahih manin Pasian in zong maw i to mawkmawk ding hong deih lo, i thoih ding hong deih lo. Gen nuam hi. A tawpna i gen nopna Adam le Eva tangthu en lehang i theihsa mah bangin ah Pasian in hih huan i laizanga nuntakna singkung, masa hih singkung pen na ne kei ding hi a cih laitakin ah Adam tungah a gen hi. Ahi zongin ah a nek uh a hiam cih leh Eva hi. Eva hi. Adam in ah Eva bek, Adam in ah Eva bek mawhna a thuak ding deih lo ahih manin ah a paipai in ah zui den hi. Te naute, Eva in ah Pasian i kham singgah a nek khak manin Pasian in ah Adam tungah a thuciam, a thukham hong tung in ah leitungah mawhna hong tung hi. Mawhna i bawl zong, i bawl kei zong, hih leitungah mawhna. David kumpipa in a gen mah bang, ka nu ngil sungah ka om lai-a kipan nangawn in ah a mawhsa in ah a suak ka hi hi ci. Te naute, leitungah bangbang ka sem zongin, ka gamta zongin, kuamah nawngkaisak kei peuh leng poina om lo hi cih tulai philosopher ten, a tui khawpin a sia ten gen uh hi. Man lo hi. Adam le Eva hangin ah leitung mi khempeuh in ah mawhna a ngah mah bangin, tuni in ah nang ngaihsutna ah, aw, ken kuamah nawngkaisak kei peuh leng, kei suahtak bangin ka om phial zongin, kei duh peuh ka dawn zongin, kei hoihsak bang ka gamta zongin, kei ut utin ka gamta zongin, poina om lo hi. Kuamah na sak kei peuh leng, kuamah nawngkaisak kei peuh leng, poina om lo hi, kici kha thei hi. Tua pen thu um lo mite kampauna hi, ute naute. Tua pen Lai Siangtho in ah bang na gen hiam cih leh, na hihna khempeuh ah Pasian minthan nading na zang in ci. Amen. Te naute, Jesu in ah ka gumpa hi. Jesu in ka honpa hi. Jesu ka Topa hi, a ci nang le kei. Tu mahmah in ah ka nuntakna bei zongin, ahih kei leh tu mahmah in ah mi siangtho lakna tung vat le zong, kei pen bel kitel sitset ing, khamuang ing, lungmuang ing, a ci tingteng te in zong, nisim i nuntakna ah ei hoihsak banga om cih dan, ei ut banga, ei lemsak banga om cih dan, duh ing e cih dana nek ziau. Aw, ka suahtak bang om del ning e, kuamah na sak kei peuh leng, kuamah nawngkaisak kei peuh leng cih bang om lo hi. Leitungah mihing khat i hih nak leh mihing khempeuh tawh kisai hi hang. A tawm a tam i kisaina bel kilamdang kha in ci-in ah. Te naute, tuni in ah i pa, i pu, Pa Zam Sian Mung i nusiatna tungtang in ah khat le khat thai kipiak nop ah, leitung ahih manin ah nuntakna bei ciangin ah ki-it in, kingai in, kiphawk mahmah hi hang. Ahi zongin Sawltak Paul in a gen mah bangin ah, lametna a nei lo mite bangin ah na om loh nading uh ka hong thum hi, tha kong pia nuam, tha kong pia hi a cih mah bangin ah, dahna i tuah tak ciang zong om i siam ding, nopna thupha i san tak ciang zong om i siam ding. Ei dahna hangin ah mi bangzah hiam aw khat, ahih kei leh ei nopna hangin ah mi bangzah hiam aw khat, ahih kei ei lawpna hangin ah, ei nopsakna hangin ah mi bangzah hiam aw khat a upna, ahih kei leh a ngaihsutna, a muhna ci ahi zong i nawngkaisak loh theihtheih ding mah tawh Lai Siangtho lungdamna na, Lai Siangtho tungtawnin ah kihanthawn nuam ing. Tulaitak media nasia mahmah mah tawh, media nasia mahmah, sandan tuamtuam om in ah, genteh ni ci leng, nupa zong i upmawh lopi sandan na kikel kithei mahmah hi. Bang bai zong tuate ultungsak lo in ah, aw, ken Jesu ka neih leh kei a dingin ah kicing hi. Hih sangin ah a thupi zaw, hih sangin ah a lian zaw bangmah om lo hi. Jesu sisan bek mah in ah kei nuntak tawntungna, Jesu sisan bek mah in ah kei ama khanchiat dena nu dawdawn cih mah, Jesu sisan bek mah in ah khamuanna hong pia thei hi ci-in ah, hih mah len kip tingteng hi peuh leng, media khawng a aw ngeingaite en ve ni in ah, i ut leh comment, i ut kei leh comment lo. Ahi hang i upna in ah Jesu sisan hang bek hi ci-in ah, nekkhawmna i nek tak ciangin ah Pasian kammal in bang hiam cih leh, hih in keima, Jesu sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi ci. Pasian maw nuntak tawntungna i ngah nadingin ah a Tapa Jesu sisan tawh kiciam hi. Muantak mah hi. Jesu i neih leh, Jesu i up leh muantak mahmah hi. Lai Siangtho in ah hong kamciam hi. I vekpi in dingto ni in ah, a manpha si, a manpha si ci-in ah, ZCC labu nambat 4-na, a manpha si ci la sa khawm ni. Tuni in ah ute naute, Jesu sisan bek mah in ah lungmuanna, khamuanna hong pia hi. I pa ahih leh, i pu ahih leh, tawntung i pa hangah tawldam khin in ah, tua bangin ah a tawldam theih nadingin ah Jesu sisan hang bek hi ci-in ah a thakin lungngai khawm ding hang a, tuni-in nang le kei in ah, te naute, hih a manpha pen Jesu sisan nasepna, Jesu hong gupkhiatna thupha na sang nai hiam? Lungngai khawm in ah, lungngai kawm in hih la sa khawm ni. Manpha si tawntung, manpha. Tun kei a ding manpha. Kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam. Tua si. Amen. Ute naute, kha tawldam nading Jesu sisan bek hi. Dahna teng beisak ci zen aw. Dahna teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang. Lamdang hi tua sisan luang. Gumpa pang pan luang phulkhia. Pan phulkhia. Vantung dong a la in sa ni. Vantung dongah la in A manpha bel sisan. A manpha bel sisan. Mangngilh nawn peuhmah kei ni. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni. Zuau lo Pasian in ci. Amen. Halleluiah. Note mawhna khelhna tangin. Note mawhna khelhna tangin. Ka ta sisan ka buak. Ka ta sisan ka buak. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa bang vantung khia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mai zo diam tua zahpi? Ute naute, Pasian in mawhna maisak zawh loh nei lo hi. Na mawhna bangzah ta tam zongin a Topa in hong maisak zo lua hi. Aman Pasian mawhna teng puakhia hi. Halleluiah. Teng puakhia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa bang pan pulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. A cimawh lungsim le pumpi. A cimawh lungsim le pumpi. Si ding a lum zongin. Si ding a lum zongin. Lungnuam, lungnuam takin kei ka si ding. Lungnuam takin kei ka si ding. Tua manpha sisan hang. Amen. Halleluiah. Manpha sisan hang. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa bang pan pulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. Kong biak uh Topa Pasian, ka lung uh a nop nading, ka kha uh a muan nading, ka lung uh a muan nading in ah, na Tapa Jesu sisan hang bek hi. Halleluiah. Jesu aw, nuam lo ngei. Kote nong gupkhiat manin ah, kote khamuanna a nei thei bek ka hi uh hi. Kha Siangtho aw, lungdam lua ing. Ka mawhna hong kiphawksak in. Jesu sepsate, Jesu sisan hong umsak, hong muangsak in. A hong sangsak, a hong neisak Kha Siangtho nasepna ka ngahkhak manun nuam ung. Tuni-in Pa Mung, a Pa Mung hong nusiatna hangin ah, a dahkap Nu Dawdawn le Papa Thangte innkuan hitaleh, u le nau, lawm le gual, pawlpi mi a kuamah peuh hitaleh, inn lamah a nusiat uh nu le sanggamte teng ahi zongin ah, omna ciatciat uh ah kote lungmuan khamuanna a hong pia thei ahi Jesu sisan hangin ah ka lung uh dam hi. Kote a bucing hehnepna hong pia thei ahi Kha Siangtho hangin ah ka lung uh dam hi. Pa aw, nuam lua ung, tuni tak hehnepna hun tomno khat a kipalh a zang tawh nong nuamten nong zawhpih man ka lung uh dam. Nangma min tawh ka gen khak uh na kammalte mimal khat ciat a dingin ah Topa lungnopna, khamuanna hong pia suang ngiat in. Ni khat ni ciangin ah leitungah ka nuntakna uh bei-in Pa ang kong zot uh ciangin ah tua Jesu phatna la, Tuuno phatna la sakhawm ziahziah in nangma hoihnate a simkhawm tawntung sun le zan in ah tatsat lo in ah phatna a piakhawm zo ciat ka suah theih nadingin Kha Siangtho nangma nasepna lian mimal khat ciat tungah hong tungsak ta in. Hehnempa Kha Siangtho hehnemna bucing a dakap mimal le innkuante khempeuh tungah hong tungsak ta in. Honpa Jesu Khazih min kha bek suangin ah kong ki-ap uh in sangin Pa Pasian aw. Amen.